Imagina un lugar donde el sol cae a plomo, la tierra se agrieta y aún así, la vida florece. La Caatinga, el único desierto tropical del mundo, guarda entre sus espinas un tesoro oculto. Frutas increíbles, de sabores imposibles y poderes que rozan lo mágico. Desde el umbu, el árbol sagrado del sertão, hasta el juazeiro, que nunca pierde su verde. Cada fruto cuenta una historia de resistencia, ingenio y sabor. Prepárate para descubrir las 15 frutas más asombrosas del nordeste brasileño, donde la naturaleza escribe su poesía en medio del polvo y el fuego. 1. Umbu, Spondias tuberosa. En el corazón abrasador del nordeste brasileño, donde la tierra se cuartea bajo el sol y los vientos resecan hasta el aire, sobrevive un árbol que parece desafiar la lógica de la sequía. Es el umbu, conocido también como el árbol sagrado del sertão. Su nombre proviene del término indígena imbu, que significa árbol que da de beber. Y no es una metáfora poética. Literalmente guarda agua bajo la tierra. Sus raíces, gruesas y tuberosas, funcionan como verdaderos depósitos naturales. En los largos meses de calor extremo, cuando casi todo se marchita, el umbu mantiene su verdor, como si en su interior llevara un pequeño oasis escondido. Gracias a esa reserva, puede ofrecer su fruto incluso en los momentos más duros del año, y por eso se convirtió en símbolo de esperanza para las comunidades del sertão. Pero más allá de su papel vital, el fruto del umbu es una joya sensorial. Pequeño, redondo y de color amarillento, encierra un jugo intensamente refrescante. Su sabor se balancea entre lo ácido y lo dulce, con un toque que recuerda a la ciruela verde. Por eso, en los pueblos del nordeste, se prepara con devoción, en jugos, dulces, helados y conservas. Incluso se destila en una bebida típica llamada umbuzada, mezcla de pulpa, leche y azúcar que guarda el espíritu de la región. Sin embargo, lo que realmente asombra del umbu es su capacidad de adaptación. Se calcula que puede vivir más de 100 años, resistiendo sin lluvia durante meses y volviendo a florecer apenas caen las primeras gotas. Cada hoja, cada brote, parece programado para sobrevivir. Los botánicos lo consideran un ejemplo perfecto de inteligencia vegetal, esa manera en que las plantas desarrollan estrategias para persistir donde la vida parece imposible. Además, el umbu es generoso con su entorno. Sus flores atraen abejas y otros polinizadores esenciales para la biodiversidad de la Caatinga. Sus frutos alimentan a aves y pequeños mamíferos, que a su vez dispersan las semillas, asegurando que nuevos umbús broten incluso en los rincones más áridos. De algún modo, este árbol no solo sobrevive, enseña a otros a vivir. Culturalmente, el umbú está tan arraigado en el imaginario del sertanejo como el canto de la asa branca o las leyendas de los vaqueiros del nordeste. Poetas y cantores populares lo mencionan como un símbolo de resistencia y fe. En tiempos de hambre, su fruto alimentó generaciones enteras. En tiempos de abundancia, se convirtió en motivo de celebración. Y mientras la modernidad amenaza con borrar las tradiciones rurales, el umbu sigue ahí, altivo y silencioso, recordando que la verdadera fuerza no siempre grita. A veces se guarda bajo tierra, en forma de raíz. Hoy, científicos brasileños estudian sus propiedades nutricionales y su potencial económico. La pulpa del umbu es rica en vitamina C, calcio y hierro, y además posee antioxidantes naturales que combaten el envejecimiento celular. Algunos proyectos de agricultura familiar en Bahía y Pernambuco lo están transformando en un producto de exportación, bajo la promesa de mantener viva la Caatinga sin destruirla. En cierto modo, el umbu representa el equilibrio perfecto entre tradición y futuro. Es una fruta humilde, nacida del polvo, pero con una historia capaz de inspirar al mundo. Porque donde otros solo ven desierto, el umbu ve oportunidad. Donde otros se rinden, él florece. Quizás por eso el pueblo del sertão lo llama con cariño árbol de la vida. Porque en medio del calor extremo y la escasez, sigue ofreciendo lo más valioso que puede tener una planta: agua, alimento y esperanza. 2. Mandacaru, Cereus jamakaru.
Y mientras el umbu guarda agua bajo tierra, otra criatura del sertão la guarda en su carne espinosa, erguida hacia el cielo como una promesa verde entre la aridez. Es el mandacaru, el cactus más majestuoso de la Caatinga y uno de los símbolos más poderosos del nordeste brasileño. Su silueta se recorta en el horizonte como una catedral vegetal. En las noches sin luna, cuando el aire se detiene y la tierra parece dormida, el mandacaru despierta. Abre sus flores blancas, grandes y fragantes, que solo viven unas horas antes de desvanecerse con el amanecer. Florece cuando todo parece muerto, y esa flor efímera, que brilla en la oscuridad, es un espectáculo que muchos campesinos consideran un presagio de lluvia y renacimiento. El fruto del mandacaru es un regalo tan inesperado como su flor. De un tono rosado intenso por fuera y blanco por dentro, su pulpa suave y húmeda recuerda al kiwi, aunque su sabor es más delicado y dulce. En las zonas más secas, sirve como fuente de hidratación, no solo para las personas, sino también para aves, zorros y cabras, que sobreviven gracias a sus frutos durante los meses más duros. Pero lo más fascinante del mandacaru no es su aspecto, sino su manera de vivir. Este cactus almacena agua en su tallo carnoso, protegido por espinas que reducen la pérdida por evaporación. Su piel verde realiza la fotosíntesis directamente, y sus raíces se extienden superficialmente para aprovechar la mínima humedad del rocío. Es un ingeniero natural de la supervivencia, una obra maestra evolutiva del desierto tropical. Y, sin embargo, hay algo profundamente poético en él. Cuando los viajeros del sertão avanzan por las planicies secas, el mandacaru se convierte en punto de referencia, una señal de que hay vida en medio del vacío. Muchos lo llaman el guardián del camino. En canciones tradicionales, su nombre aparece una y otra vez, asociado al amor que florece en la sequía, a la fe que no se marchita. Además de su valor simbólico, el mandacaru es útil en la vida cotidiana. Sus tallos jóvenes, una vez despojados de espinas, se usan como forraje para el ganado en tiempos de escasez. Sus frutos se comen frescos o se transforman en dulces artesanales, mermeladas y jugos. También se investiga su potencial medicinal. Estudios recientes muestran que sus compuestos pueden tener efectos antiinflamatorios y antioxidantes, lo que lo coloca entre las plantas promesa de la fitoterapia brasileña. Curiosamente, su flor ha inspirado más versos que muchas otras especies tropicales. Hay quien dice que el mandacaru florece de noche para que el sertão no olvide soñar. Quizás sea cierto. Su belleza es tan breve como inolvidable, un recordatorio de que incluso en los paisajes más duros, la naturaleza no renuncia a la delicadeza. Y así, el mandacaru, con su cuerpo de espinas y su corazón lleno de agua, se yergue como un monumento vivo a la resistencia. Si el umbu representa la sabiduría subterránea, el mandacaru encarna el desafío vertical, la capacidad de sobrevivir bajo el sol, de convertir la sequía en flor, de ofrecer dulzura en medio de la aspereza. Porque la Caatinga, en su aparente desolación, no es tierra de muerte, sino de ingenio. Cada planta que brota allí, como el mandacaru, es una lección silenciosa sobre la tenacidad. 3. Xique, Pilosocereus gounellei. Y si el mandacaru es el guardián altivo del sertão, el xique es su hermano más discreto, un cactus más bajo, de ramas retorcidas y espinas plateadas que relucen como hilos de luz bajo el sol del mediodía. A primera vista, parece una maraña de tallos secos, pero basta acercarse para descubrir que late en él la misma inteligencia salvaje que da forma a toda la Caatinga. El xique, cuyo nombre viene del sonido que hacen sus ramas al quebrarse, chic, dicen los sertanejos, es una planta que aprendió a vivir con casi nada. Cada uno de sus tallos almacena pequeñas reservas de agua que lo mantienen verde, incluso cuando el paisaje entero se torna gris. En los meses más secos, mientras los árboles pierden sus hojas y los ríos se apagan, el xique sigue allí, erguido, como si no conociera el cansancio. Su flor, de un blanco pálido, se abre tímidamente durante el amanecer, y de ella nacen unos frutos cilíndricos, diminutos y sorprendentes. Por fuera parecen simples cápsulas espinosas, pero dentro esconden una pulpa blanca,
fresca y levemente dulce, que sirve de alimento a aves, roedores y también a los hombres del sertão. Muchos campesinos cuentan que en las travesías largas, cuando el agua escasea, basta con abrir un fruto de xique-xique para calmar la sed y engañar al hambre. En algunos pueblos se preparan dulces y compotas con su pulpa, aunque lo más habitual es comerlo directamente del cactus, arrancado con cuidado entre las espinas. Es un sabor sutil, casi silencioso, pero en su rareza reside su encanto. Un recordatorio de que en la caatinga hasta lo pequeño tiene propósito. Lo más admirable del xique-xique es su papel ecológico. En los meses de sequía, se convierte en uno de los pocos refugios de vida. Sus frutos alimentan a decenas de especies de aves, mientras que sus ramas sirven de sombra y refugio a reptiles y pequeños mamíferos. Es, literalmente, un oasis en miniatura. Algunos científicos lo describen como una bomba de vida del desierto tropical. Donde hay un xique-xique, hay un pedazo de equilibrio. Y más allá de su función ecológica, este cactus también tiene un lugar en la cultura popular. En la medicina tradicional se usa su tallo como remedio natural para tratar infecciones, heridas y hasta dolores musculares. En los cantos del sertão, su nombre aparece junto al del mandacaru y el umbu, formando una trinidad de resistencia vegetal que define la identidad del nordeste brasileño. Contemplar un campo cubierto de xique-xiques es presenciar un milagro vegetal, un ejército de espinas que protege la vida en uno de los ambientes más hostiles del planeta. En silencio, sin pretensiones, el xique-xique cumple su tarea ancestral: almacenar, nutrir, sostener. Y así, entre mandacarus, que florecen de noche, y umbús que guardan agua bajo tierra, el xique-xique ocupa su lugar en esta sinfonía de supervivencia. Porque la caatinga no se rinde, solo se transforma. Cada cactus, cada fruto, es una estrategia de vida. Y el xique-xique, con su humildad y su tenacidad, es prueba de que incluso lo más espinoso puede esconder dulzura. 4. Maracujá do mato, Passiflora cincinata. Entre los espinosos guardianes del sertão, surge una planta que no presume de tamaño ni de fuerza, sino de aroma. Es el maracujá do mato, la versión silvestre del famoso maracuyá. Allí donde los cactus se alzan como columnas de piedra, esta enredadera se abre paso trepando entre las ramas secas, lanzando al aire flores que parecen pequeños soles violetas. Su fragancia es tan intensa que, incluso antes de verla, uno la reconoce por el perfume que deja flotando en el calor. Pero el maracujá do mato no se conforma con ser hermoso. Su sabor es un desafío. Ácido, complejo, con un toque amargo que despierta los sentidos. No busca complacer al primer sorbo, sino quedarse en la memoria, como los paisajes del sertão. Su pulpa amarillenta, llena de semillas crujientes, se transforma en jugos y dulces que sorprenden a quien espera el sabor suave del maracuyá común. Es un fruto con carácter, como el lugar que lo vio nacer. Además de su sabor, el maracujá do mato guarda un secreto que lo hace invaluable: su resistencia. Mientras otras especies perecen bajo el sol implacable y la falta de agua, esta planta continúa floreciendo, año tras año, adaptándose a suelos pobres y secos. Los agricultores del nordeste lo saben bien, por eso lo usan para injertar variedades comerciales de maracuyá, fortaleciendo sus raíces con el espíritu indomable de la caatinga. En cierto modo, el maracujá do mato es el guardián genético del futuro de su especie. Su flor, una obra maestra de la naturaleza, es también una invitación a la vida. Los insectos polinizadores, especialmente las abejas nativas y los colibríes, la visitan con devoción, y en ese intercambio silencioso se perpetúa el milagro de su existencia. La caatinga, que a simple vista parece un lugar de muerte, en realidad es un escenario de alianzas discretas, y el maracujá do mato es una de las más bellas protagonistas de esa danza. Pero su valor no es solo biológico. En muchas comunidades rurales, su cultivo se está revalorizando como alternativa sostenible. Se aprovecha cada parte de la planta: las hojas con propiedades calmantes, las flores para infusiones relajantes y la pulpa para producir bebidas y postres artesanales que hoy comienzan a conquistar los mercados urbanos.
Es la caatinga, reinventándose a través de su sabor. Cuentan los sertanejos que el maracujado mato enseña a resistir sin perder la dulzura. Y quizás tengan razón. En su equilibrio entre lo agreste y lo delicado, entre la acidez y la fragancia, encierra la filosofía misma del bioma que lo vio nacer. Un lugar donde la belleza no se rinde ante la dureza, sino que florece dentro de ella. Así, mientras el xique xique guarda su dulzura en espinas, el maracujado mato ofrece su perfume al viento, recordando que la vida, incluso en los rincones más secos, siempre encuentra una forma de ser exuberante. 5. Licuri, Siagrus coronata. Así como el maracujado mato perfuma el aire con su aroma silvestre, otra joya de la caatinga se eleva más silenciosa, discreta, pero esencial para la vida del sertão: la palmera licuri. Su figura no impresiona por su tamaño, sino por su tenacidad. Crece en suelos pobres, bajo un sol abrasador, donde casi nada prospera. Allí, entre piedras y espinas, despliega sus hojas largas y finas, como si saludara al viento con paciencia ancestral. El licuri es una de esas plantas que sostienen más de lo que aparentan. Sus frutos, pequeños y amarillos, apenas del tamaño de una aceituna, son auténticas cápsulas de energía. Dentro de su cáscara dura se esconde una pulpa aceitosa y dulce, tan nutritiva que ha alimentado generaciones enteras de campesinos y animales del sertão. No hay desperdicio en el licuri. Cada parte de la palmera tiene un propósito, un uso, un valor. En los pueblos del nordeste, el aroma del licuri tostado es sinónimo de hogar. Sus frutos se transforman en dulces, en licores y en un aceite fino de sabor suave que rivaliza con el del coco. De hecho, muchos lo llaman el coco del sertão. Pero mientras el coco necesita abundancia de agua, el licuri prospera en la escasez, convirtiéndose en emblema de ingenio y adaptación. Su importancia ecológica es inmensa. Los frutos del licuri alimentan a aves, roedores y monos, especialmente a la amenazada guacamaya de Lear, un ave azul brillante que depende casi por completo de esta palmera para sobrevivir. Donde hay licuris hay vida, y donde desaparecen, el silencio reemplaza el canto de las aves. Por eso, su conservación es una prioridad para quienes luchan por mantener viva la caatinga. Pero el licuri no solo da sustento a los animales, también sostiene comunidades humanas enteras. En varias regiones de Bahía y Pernambuco, la recolección del licuri es una actividad tradicional que involucra a familias completas. Mujeres, hombres y niños trabajan juntos en la cosecha, la limpieza y la preparación de sus derivados. Es una economía de raíz, profundamente conectada con la tierra, donde cada fruto recogido es símbolo de esfuerzo y orgullo. Culturalmente, el licuri ha trascendido la cocina para convertirse en símbolo de identidad. En las fiestas populares se ofrecen dulces de licuri como muestra de hospitalidad, y los poetas del sertão le han dedicado versos por ser el árbol, que da cuando nadie más puede dar. Su presencia es humilde, pero su legado es inmenso. En los últimos años, científicos y cooperativas locales han empezado a promover su cultivo sostenible, buscando convertir al licuri en un producto con valor internacional. Su aceite tiene propiedades cosméticas comparables a las del argán y el almendro, y su sabor, entre nuez y coco, ha comenzado a seducir a chefs de todo el mundo. Sin embargo, más allá del mercado, el verdadero valor del licuri está en su lección: prosperar sin exceso, ofrecer sin agotar. Así, en medio de la aridez, la palmera licuri levanta sus hojas como un estandarte silencioso del sertão. No brilla con exuberancia tropical, ni presume de grandeza, pero su simple existencia sostiene un ecosistema entero. Y eso, en un paisaje donde la vida parece improbable, es una forma de heroísmo vegetal. 6. Jatobá, Hymenaea curvaril. Y si el licuri representa la generosidad discreta del sertão, el jatobá encarna su fuerza interior. A primera vista, su tronco grueso y rugoso parece guardar siglos de historias. Es un árbol antiguo, casi mítico, que desafía el paso del tiempo con una dignidad que impone respeto. En las vastas planicies de la Caatinga, el jatobá no se oculta, se erige como testigo de todo lo que fue,
de todo lo que resiste. Su fruto es una cápsula de sorpresa. De color marrón oscuro, la vaina del jatobá encierra una pulpa seca y harinosa, que al romperse libera un aroma inconfundible, una mezcla de vainilla, pan recién horneado y polvo de historia. Es un perfume terroso, casi sagrado, que evoca el olor del suelo tras la lluvia. Esa harina natural puede comerse directamente o mezclarse con leche para formar una bebida densa y nutritiva que los sertanejos consideran un manjar de resistencia. Su sabor es extraño al principio, dulce, seco, con una textura que se deshace en la boca, pero pronto se vuelve adictivo. En los pueblos del interior, los niños suelen guardar vainas de jatobá como tesoros comestibles, y los adultos la consumen como fuente de energía durante las largas jornadas bajo el sol. No es exageración decir que este fruto ha sostenido comunidades enteras en tiempos de escasez. Más allá de su valor alimenticio, el jatobá es una joya nutricional. Su pulpa está cargada de calcio, hierro y fósforo, minerales escasos en la dieta de las regiones áridas. Además, contiene antioxidantes y fibras naturales que fortalecen el cuerpo y ayudan a la digestión. En un entorno donde la supervivencia depende de aprovechar cada recurso, el jatobá se convierte en una especie de botiquín natural, un alimento y medicina en una sola vaina. Pero el árbol no solo alimenta, también protege. Su madera es una de las más duras y resistentes del Brasil, usada durante siglos en la construcción de casas, muebles y embarcaciones. Por eso, el jatobá es símbolo de durabilidad. En el imaginario popular, se dice que quien crece bajo un jatobá aprende a resistir los vientos de la vida. En la Caatinga, donde la fragilidad y la fortaleza conviven en equilibrio, el jatobá representa el punto exacto de esa armonía. Sus raíces profundas buscan el agua que otros no alcanzan, y su copa amplia ofrece sombra a quienes encuentran refugio bajo ella. Incluso su fruto, tan seco por fuera, encierra vida concentrada. Una metáfora perfecta del bioma entero. En los últimos años, científicos y comunidades rurales han vuelto a mirar al jatobá con respeto renovado. Se están desarrollando harinas y suplementos a base de su pulpa, valorando su poder nutritivo y su potencial como alimento funcional. Lo que alguna vez fue considerado un pan del monte, hoy podría convertirse en una respuesta moderna al hambre y la desnutrición en regiones semiáridas. Sin embargo, más allá de la ciencia y los números, el jatobá sigue siendo para el sertanejo un símbolo espiritual. Un árbol que ofrece alimento, sombra y sabiduría, sin pedir nada a cambio. Su fruto seco, su aroma profundo, su madera firme, todo en él habla de permanencia. En el vasto silencio de la Caatinga, donde el sol parece borrar los contornos del mundo, el jatobá permanece erguido, como un recordatorio de que la verdadera riqueza no siempre brilla. A veces se esconde en una vaina polvorienta, en una harina modesta, en el sabor antiguo de la supervivencia. 7. Baraúna, Sinopsis brasiliensis. Así como el jatobá guarda en su tronco la memoria del tiempo, la baraúna lleva en su madera la historia misma de la resistencia. En la Caatinga se la conoce como el acero vegetal, y no es una exageración. Su madera es tan dura que resiste al fuego, al agua y al paso de los siglos. Los viejos del sertão dicen que donde crece una baraúna, el suelo se vuelve fuerte, como si el árbol dejara su carácter impreso en la tierra. Su silueta es sobria, casi solemne. No busca llamar la atención con flores exuberantes ni hojas brillantes. Lo suyo es la permanencia silenciosa. Y, sin embargo, entre sus ramas ásperas y su corteza rugosa, la baraúna guarda un secreto modesto y vital: su fruto. Pequeño, redondeado y rojizo, pasa fácilmente desapercibido, pero en la lógica de la Caatinga, nada que parece insignificante lo es. Estos frutos, de sabor entre agrio y dulce, sirven de alimento a numerosas especies de aves que en su vuelo dispersan las semillas por kilómetros de distancia. Así, la baraúna perpetúa su linaje a través del canto y las alas. También las comunidades rurales aprovechan sus frutos, especialmente durante las épocas de escasez. En muchas aldeas se los mezcla con harina o miel para hacer una pasta energética
que sirve tanto de comida como de medicina natural. Aún así, la fama de la baraúna no viene de su fruto, sino de su cuerpo. Su madera rojiza, tan densa que apenas flota en el agua, fue durante siglos un recurso codiciado para la construcción de casas, muebles y embarcaciones. De hecho, muchos techos antiguos del Nordeste siguen sostenidos por vigas de baraúna que permanecen intactas, desafiando al tiempo con una firmeza casi sobrenatural. Pero esa fortaleza tuvo un costo. Durante décadas, la tala excesiva redujo drásticamente las poblaciones de baraúna en vastas zonas del Sertão. Hoy, este árbol es considerado un tesoro ecológico que necesita protección urgente. Por fortuna, nuevas iniciativas de reforestación buscan devolverlo a su papel original, el de guardián del equilibrio de la caatinga. Más allá de su utilidad material, la baraúna tiene un profundo significado simbólico. Representa la persistencia en la adversidad, la solidez frente al desgaste. Para los pobladores del Nordeste, su nombre evoca respeto. En la literatura popular, se la menciona como emblema del hombre y la mujer sertanejos, que como su madera, no se quiebran aunque la vida los golpee. Y sin embargo, detrás de esa imagen de dureza, hay ternura. La baraúna no solo da sombra y refugio, sino también alimento y continuidad. Su fruto, humilde y rojizo, se convierte en una chispa de vida para aves, insectos y humanos. Y en ese acto simple de nutrir, revela su verdadera grandeza. Quizás la lección de la baraúna sea esa. La fortaleza no está en resistir sin sentir, sino en permanecer firme sin perder la capacidad de dar. En cada fruto pequeño y agrio que ofrece, late la generosidad de un árbol que aprendió a ser eterno. En los paisajes secos del Nordeste, donde el viento arrastra el polvo y el sol marca las horas con dureza, la baraúna sigue en pie, inquebrantable. Un testimonio vivo de que la vida, cuando se aferra a la tierra con raíces profundas, puede volverse indestructible. 8. Catingueira, Caesalpinia pyramidalis. Después de la firmeza inquebrantable de la baraúna, la catingueira aparece como su contraparte suave y generosa. No impone respeto por su tamaño ni por su dureza, sino por su capacidad de ofrecer alimento cuando todo parece perdido. En la inmensidad seca de la caatinga, donde el viento levanta polvo y las lluvias son un milagro, la catingueira es una de las pocas especies que no se rinde ante el sol. Su nombre deriva del propio bioma que la vio nacer. Caatinga significa bosque blanco en lengua tupi, y la catingueira es una de las protagonistas de ese paisaje. Durante la estación seca, pierde sus hojas y queda cubierta de ramas pálidas, casi plateadas, que reflejan la luz del sol y reducen la pérdida de agua. Es una estrategia simple, pero magistral, una muestra más de la inteligencia vegetal que reina en el Sertão. Pero lo verdaderamente extraordinario de la catingueira está en su fruto. De sus ramas brotan vainas delgadas, que al madurar se tornan marrones y crujen al sol. Dentro, guardan una pulpa pastosa y dulce, de un sabor terroso que recuerda al cacao y a la miel. Esa pulpa, modesta en apariencia, ha sido durante siglos un recurso vital en los tiempos de sequía extrema. Cuando el hambre apretaba y el ganado agonizaba bajo el sol, los sertanejos recogían las vainas de catingueira, las molían y las mezclaban con agua o leche. Así, creaban una masa energética que servía tanto para alimentar a las familias como a los animales. En el Sertão, la supervivencia se mide por ingenio, y la catingueira ha sido una aliada silenciosa en esa lucha constante por la vida. Su valor no termina en la cocina. Las hojas y cortezas de la catingueira se usan en la medicina popular para tratar infecciones, tos y dolores intestinales. Los campesinos la conocen como árbol de remedio, y su sombra es tan preciada como su fruto. En los días más calurosos, hombres y animales descansan bajo su copa, agradeciendo la frescura que ofrece ese árbol, que incluso en la sequía no deja de dar. Además, la catingueira cumple un papel ecológico crucial. Es una de las especies que regeneran el suelo degradado, devolviéndole nutrientes y evitando la erosión. Donde ella crece, la tierra vuelve a respirar. Por eso, los programas de reforestación en el nordeste brasileño la consideran una planta clave para recuperar la vitalidad del paisaje. Pero más allá de su función ecológica,
la catingueira tiene un valor profundamente simbólico. Representa la humildad fértil. No necesita imponerse, solo persistir. Sus frutos dulces nacen del mismo terreno donde otros solo encuentran polvo, y eso la convierte en una maestra de la resiliencia. Al caer la tarde, cuando el sol tiñe de oro las colinas secas, las ramas desnudas de la catingueira brillan como si guardaran fuego dentro. En ese momento, parece recordarle al sertão que la vida no depende del exceso, sino de la capacidad de renacer una y otra vez. Así, mientras la varaúna enseña la fortaleza y el jatobá la memoria, la catingueira ofrece consuelo. Es el árbol que alimenta cuando la esperanza se agota, el que da dulzura en medio del desierto. Y en su fruto, pequeño y terroso, late una verdad simple. Incluso en la escasez, la naturaleza encuentra maneras de compartir. 9. Araticum do Sertão, Annona coriacea. Tras la generosidad silenciosa de la catingueira, el Araticum do Sertão irrumpe como un estallido de perfume y color en el corazón árido del nordeste. En un paisaje donde todo parece diseñado para resistir, este fruto es un recordatorio de que la belleza también puede brotar entre las espinas. Su nombre, de raíz indígena, significa fruta blanda, aunque su aspecto diga lo contrario. Su cáscara rugosa y dura protege un tesoro dorado, una pulpa espesa y fragante que parece destilar la esencia misma del trópico. El Araticum es pariente cercano del anón, la guanábana y la chirimoya, pero tiene un carácter propio, forjado bajo el sol del sertão. Cuando uno abre su fruto, se libera un aroma que mezcla piña, mango y papaya, tan intenso que llena el aire con una dulzura casi salvaje. Su sabor es una sinfonía tropical, pero con una profundidad terrosa, como si la tierra seca que lo nutre dejara su huella en cada bocado. Durante siglos, las comunidades rurales han considerado el Araticum un regalo de los meses más calurosos. Madura cuando el paisaje parece rendido, cuando la vegetación se agosta y las lluvias se hacen esperar. En ese momento, entre matorrales y ramas retorcidas, aparecen sus frutos redondos y pesados, iluminando el suelo con su color amarillo anaranjado. Su pulpa espesa se come fresca, a veces mezclada con miel o leche, pero también se transforma en helados, batidos y dulces caseros. En muchas regiones, es tradición compartir el Araticum durante las fiestas de cosecha, como símbolo de abundancia en medio de la escasez. Hay quienes dicen que su sabor, una vez probado, no se olvida jamás, porque lleva en sí el contraste perfecto entre la dureza del sertão y la generosidad de la naturaleza. Más allá del placer sensorial, el Araticum tiene un papel ecológico esencial. Sus semillas son dispersadas por animales que lo devoran con entusiasmo. Zorros, monos y aves del nordeste contribuyen sin saberlo a perpetuar la especie. Su presencia en el paisaje es un indicador de equilibrio, de que el ecosistema aún respira y conserva su capacidad de regenerarse. La planta que lo produce es un árbol de baja estatura, de ramas torcidas y hojas firmes, perfectamente adaptado a las condiciones extremas. Cuando la lluvia escasea, reduce su metabolismo hasta casi dormirse, esperando el regreso de la humedad. Entonces, al primer aguacero, reverdece con fuerza, demostrando que la paciencia también es una forma de inteligencia. Culturalmente, el Araticum do Sertão está cargado de simbolismo. Representa la dulzura escondida en lo difícil, la recompensa de quien sabe esperar. Los poetas del Nordeste lo mencionan como el corazón dorado del desierto, y los campesinos lo veneran como una fruta de promesa, capaz de endulzar incluso las temporadas más amargas. En el sertão, donde la vida se escribe entre sequías y esperanzas, el Araticum es un himno a la persistencia de lo bello. Su perfume no solo alimenta, sino que consuela. Cada fruto es una victoria de la fragancia sobre el polvo, del color sobre el desierto. Y en cada uno de sus dulces gajos parece latir una verdad sencilla. Incluso en los rincones más áridos del mundo, la vida encuentra maneras de ser generosa. 10. Murici, Birsónima verbascifolia. Del dulzor fragante del Araticum, pasamos a un fruto que rompe todas las reglas del sabor tropical, el murici. Pequeño, redondo y dorado como una gota de sol,
Este fruto encierra uno de los aromas más extraños y fascinantes de la caatinga. En lugar del perfume dulce que uno esperaría de su aspecto, el murici huele a queso curado. Sí, a ese aroma intenso y salino que sorprende y seduce a partes iguales. En el Sertão, los campesinos suelen bromear diciendo que el murici huele a casa vieja pero sabe a cielo. Su sabor es una experiencia en sí misma, ácido y mantecoso, con un toque terroso que recuerda al yogur natural. Esta rareza gustativa lo convierte en uno de los frutos más curiosos de Brasil y también en uno de los más versátiles. Se usa para preparar licores, helados y dulces caseros, donde su peculiar aroma se transforma, volviéndose misteriosamente delicioso. El murici do Sertão crece en arbustos resistentes que parecen desafiar las leyes de la botánica. Sobreviven en suelos pobres, bajo temperaturas abrasadoras y casi sin agua. Sin embargo, en la época correcta, sus ramas se llenan de pequeños frutos dorados que brillan al sol como cuentas de ámbar. Para los habitantes del Nordeste, esa visión es símbolo de alegría, porque anuncia que, a pesar del calor y la sequía, la tierra aún tiene algo que ofrecer. Desde tiempos antiguos, los pueblos indígenas ya recolectaban el murici no solo por su sabor, sino también por sus propiedades medicinales. Su pulpa es rica en antioxidantes y vitamina C, y se cree que ayuda a fortalecer el sistema inmunológico y a combatir infecciones. En muchas comunidades, se prepara una bebida fermentada de murici que se ofrece en celebraciones y rituales, una mezcla de tradición, sabor y resistencia cultural. El murici también tiene una dimensión profundamente poética. En los cantos y leyendas del Sertão, se dice que su aroma evoca la memoria del hogar. Fuerte, imperfecto, pero cálido y real. En un paisaje donde la distancia y el silencio son parte de la vida cotidiana, ese olor singular se convierte en una forma de identidad, una conexión con la tierra y con el pasado. Ecológicamente, el murici cumple un papel crucial. Sus frutos alimentan a una enorme variedad de aves, murciélagos y pequeños mamíferos que, a su vez, dispersan sus semillas por amplias zonas del bioma. De ese modo, este pequeño fruto dorado ayuda a regenerar los ecosistemas de la caatinga, extendiendo la vida donde parece no haber nada más que polvo y espinas. El murici es Raunnae, en esencia, una paradoja deliciosa. Un fruto que desafía las expectativas y demuestra que lo raro también puede ser bello. Su aroma, que a muchos desconcierta, es una invitación a mirar más allá de la primera impresión, a descubrir la riqueza escondida en lo inusual. En la caatinga, el murici enseña que la naturaleza no teme ser extraña, que incluso lo que parece contradictorio puede tener un propósito. Entre cactus y sequías, su sabor ácido y su fragancia intensa son un recordatorio de que la vida, para ser plena, no necesita ser perfecta, basta con ser auténtica. 11. Marmeleiro, Croton sonderianus. Tras el murici, con su aroma inesperado y su sabor atrevido, el marmeleiro nos devuelve al terreno de lo esencial, el árbol que huele a vida misma. En el Sertão, su presencia es tan común que muchos lo pasan por alto, sin saber que tras su corteza gris y su aspecto modesto, se esconde uno de los pilares del equilibrio ecológico de la caatinga. El marmeleiro do mato es un árbol bajo, de ramas finas y hojas plateadas que parecen brillar bajo el sol ardiente. Su perfume, fuerte y resinoso, anuncia su presencia mucho antes de verlo. Es un aroma que impregna el aire seco del Sertão, un olor vegetal y persistente que atrae a una multitud de abejas y polinizadores. Para los campesinos, ese zumbido constante alrededor del marmeleiro es un sonido familiar, casi doméstico, como el pulso del paisaje. Su fruto es diminuto, de sabor resinoso y textura áspera. No es una delicia para el paladar humano, pero en el gran engranaje de la vida del Sertão cumple un papel vital. Es fuente de alimento para aves pequeñas e insectos, y sus semillas, dispersadas por el viento y los animales, ayudan a mantener viva la diversidad vegetal de la región. Más allá de sus frutos, el marmeleiro es célebre por sus propiedades medicinales. De sus hojas y corteza, se preparan infusiones usadas para tratar problemas respiratorios, fiebre y heridas.
En muchos hogares rurales, una ramita de marmeleiro seco cuelga junto a las hierbas de remedio, como símbolo de protección y salud. En tiempos de enfermedad o sequía, se dice que donde hay marmeleiro, hay alivio. Pero su importancia va más allá de lo humano. El marmeleiro es uno de los grandes aliados de las abejas nativas del Nordeste. Durante las estaciones más duras, cuando pocas flores se atreven a brotar, este árbol sigue produciendo néctar y polen. Sin él, muchas especies de abejas silvestres desaparecerían, y con ellas, el delicado ciclo de polinización que sostiene a la caatinga. En cierto modo, el marmeleiro es el latido oculto del sertão, un generador de vida en el momento en que todo parece detenerse. Su resistencia también es admirable. Tolera la sequía, el calor y los suelos más pobres sin perder vitalidad. Algunos ejemplares pueden vivir más de medio siglo, brotando una y otra vez después de los incendios o las lluvias torrenciales. Es, literalmente, un árbol que renace del polvo. En la cultura popular, el marmeleiro simboliza la constancia y la esperanza. Los poetas del Nordeste lo mencionan como el guardián del sertão, porque donde él crece, la tierra aún tiene fuerza. Su perfume, que impregna la brisa y los caminos, es como una firma invisible de la naturaleza, una declaración silenciosa de que la vida, incluso en los entornos más hostiles, siempre encuentra una forma de persistir. El marmeleiro no seduce por sus colores ni por su sabor, sino por su propósito. Es la evidencia de que la belleza en la caatinga no siempre se muestra en lo vistoso, sino en lo que sostiene. Cada abeja que visita sus flores, cada semilla que cae a la tierra, cada infusión preparada con sus hojas, forma parte de una red invisible de vida que lo convierte en una joya discreta, pero indispensable. 12. Cumaru Dipteryx odorata. Tras el perfume agreste del marmeleiro, el aire de la caatinga se adensa con otro aroma inconfundible, más dulce, casi celestial. Proviene del cumaru, un árbol majestuoso que ha cautivado a cocineros, perfumistas y poetas por igual. Aunque también habita la Amazonia, en el Nordeste su presencia tiene un aura casi sagrada. Para muchos sertanejos, el cumaru no es solo un árbol, es un relicario de fragancia, un símbolo de abundancia en tierra austera. Su madera, dura y perfumada, se alza entre el paisaje seco con una elegancia serena. Pero el verdadero tesoro del cumaru se esconde dentro de sus frutos. Una semilla alargada, de color marrón oscuro, que encierra un aroma tan profundo que parece inventado por la memoria. Es la famosa tonka bean, apreciada en todo el mundo por su perfume a vainilla, canela y almendra amarga. Una fragancia que seduce tanto como intriga, porque no pertenece del todo a ninguna categoría. En el sertão, los campesinos han usado el cumaru desde hace generaciones como remedio natural. Su semilla se deja secar y se coloca entre la ropa o en pequeños cofres de madera, perfumando el aire durante meses. También se utiliza en infusiones para aliviar dolores y en ungüentos aromáticos que, además de curar, consuelan. Su olor tiene algo de espiritual, como si al respirarlo se recordara que la belleza puede nacer incluso del polvo. En la alta gastronomía, el cumaru ha encontrado un nuevo destino. Chefs de Brasil y del mundo lo emplean para aromatizar postres, chocolates y cócteles, sustituyendo a la vainilla tradicional. Un solo gramo basta para transformar un plato entero. En el calor del sertão, donde la tierra apenas ofrece agua, resulta casi un milagro que algo tan pequeño contenga un universo de aromas. Científicamente, su misterio tiene nombre: cumarín, una sustancia natural responsable de su fragancia y de parte de su sabor amargo. En dosis controladas, es un placer sensorial. En exceso, puede ser tóxica. Quizás por eso, el cumaru encarna también la dualidad del sertão. Belleza y peligro, dulzura y rigor, abundancia y límite. El árbol en sí también es un ejemplo de resiliencia. Sus raíces profundas buscan agua en los niveles más hondos del suelo, y sus hojas, resistentes y brillantes, reflejan la luz intensa del sol. En la estación seca, cuando todo parece detenido, el cumaru florece discretamente, liberando al viento su perfume, que se mezcla con el polvo y perfuma los caminos. Los habitantes del Nordeste lo veneran no solo por su aroma, sino por lo que representa.
Dicen que tener un kumaru cerca es tener buena suerte, porque su olor alegra la casa y espanta la tristeza. En las leyendas se le atribuye un espíritu protector, un guardián invisible que cuida de quienes viven bajo su sombra. Así, entre el marmeleiro que alimenta a las abejas y el kumaru que perfuma la tierra, la caatinga se revela como un territorio de contrastes, un laboratorio natural donde la fragancia y la sequedad coexisten, donde incluso el aire puede tener memoria. El kumaru, con su semilla pequeña y poderosa, resume el arte del sertão: transformar lo mínimo en extraordinario. En cada una de esas semillas oscuras late una promesa de permanencia, un recordatorio de que incluso en el lugar más árido, la naturaleza no olvida cómo ser exquisita. 13. Cajá, Spondias mombin. Tras el perfume profundo del kumaru, que parece hecho para el silencio y la contemplación, llega el turno del cajá, una fruta que es todo lo contrario, vibrante, chispeante, hecha para despertar los sentidos. Si el kumaru es la fragancia del alma, el cajá es el sabor de la risa. Su color, un naranja luminoso, parece condensar el sol del nordeste. Su sabor, ácido y refrescante, es un golpe de vida en plena sequía. El cajaceiro, el árbol que lo produce, es una presencia familiar en los patios rurales de la Caatinga. Sus ramas amplias ofrecen sombra, descanso y, por supuesto, abundancia. Cuando llega la época de cosecha, el suelo se llena de frutos caídos que los niños recogen con entusiasmo, riendo ante su sabor travieso, que hace fruncir la boca antes de endulzarla. En ese gesto se resume la filosofía del sertão. Primero la dureza, luego la recompensa. El fruto del cajá tiene una pulpa amarilla, jugosa y ligeramente fibrosa, de un perfume fresco que recuerda a la ciruela tropical. En los mercados del nordeste es común ver grandes jarras de suco de cajá, un jugo espeso y dorado que calma el calor y reaviva el ánimo. También se transforma en helados, mermeladas y en un licor casero muy apreciado por su toque ácido. Su sabor tiene algo de eléctrico, una energía que no se olvida. Pero el cajá no es solo un placer cotidiano. También es una fuente natural de vitaminas A y C, y sus compuestos antioxidantes lo convierten en un aliado de la salud. Durante generaciones, los habitantes del sertão han usado su jugo para aliviar la fiebre y rehidratar el cuerpo durante las jornadas de trabajo bajo el sol. Es, literalmente, un fruto que devuelve el aliento. Su importancia cultural también es enorme. El cajaceiro es considerado un árbol de familia. Crece junto a las casas. Bajo su sombra se comparten historias, canciones y tardes enteras de descanso. Es el árbol de la conversación, del encuentro, de los recuerdos. Su fruto, caído y recogido una y otra vez, acompaña el ritmo sencillo de la vida rural, donde cada cosecha es motivo de celebración. Curiosamente, el cajá tiene parientes en otras regiones tropicales, pero el del nordeste brasileño posee un carácter único, más ácido y aromático. Su sabor es tan distintivo que incluso los brasileños del sur lo reconocen como un emblema del nordeste, una especie de firma gustativa del sertão. En la naturaleza, el cajá también cumple su función. Sus frutos son devorados por aves, murciélagos y pequeños mamíferos, que ayudan a dispersar sus semillas por vastas zonas. Allí donde germina un nuevo cajaceiro, el paisaje cobra un tono más amable. Su copa amplia ofrece refugio a los animales, y su sombra refresca el suelo, reduciendo la temperatura y conservando la humedad. El cajá es, en muchos sentidos, la sonrisa de la Caatinga. Un estallido de sabor en medio del polvo. Un recordatorio de que incluso en las tierras más duras hay espacio para el placer. Su acidez despierta, su color alegra, su frescura reconcilia al hombre con el calor que lo desafía. Así, después del kumaru, el árbol que perfuma, llega el cajá, el fruto que canta. Ambos son opuestos complementarios en el sinfín de maravillas del sertão. Uno habla al alma, el otro al cuerpo. Y juntos demuestran que, incluso bajo el mismo sol inclemente, la naturaleza puede ofrecer tanto aroma como sabor, tanto silencio como júbilo. 14. Sabiá, Mimosa caesalpiniifolia.
Tras el estallido de color y sabor del Cajá, el paisaje del sertão vuelve a serenarse. Entre los matorrales secos emerge el sabiá, un árbol de ramas finas y espinas cortas que parece hecho de pura tenacidad. No tiene el brillo del cajaceiro, ni el perfume del cumaru, pero lo que le falta en espectáculo lo compensa con generosidad. En silencio, este árbol modesto sostiene buena parte de la vida del Nordeste. Su nombre, sabiá, evoca al ave cantora más querida de Brasil, y no por casualidad. Donde hay un sabiá creciendo, pronto llegan los pájaros. Sus ramas dan cobijo, su sombra alivio, y sus pequeños frutos, unas vainas delgadas con pulpa agridulce, son alimento para una multitud de especies. Aunque pocas personas fuera del sertão han probado su sabor, los animales lo conocen bien, lo buscan, lo esparcen, lo perpetúan. En tiempos de sequía, el sabiá cumple una función vital. Sus raíces profundas estabilizan el suelo y previenen la erosión, mientras sus hojas caídas enriquecen la tierra con materia orgánica. Allí donde el sabiá echa raíces, la vida renace. Es el primer árbol en volver a brotar después de un incendio o una tala, marcando el inicio de la regeneración natural. Por eso, los campesinos lo llaman árbol pionero, el que abre camino para los demás. Su madera, dura y resistente, también tiene valor práctico. Desde hace siglos se usa para construir cercas, herramientas y techumbres rurales. Sin embargo, las comunidades más conscientes lo preservan, sabiendo que vale más vivo que cortado. En los programas de reforestación del Nordeste, el sabiá es protagonista. Su crecimiento rápido y su capacidad para recuperar suelos degradados lo convierten en un aliado imprescindible contra la desertificación. Pero su importancia va más allá de lo ecológico. En la cultura popular, el sabiá simboliza el regreso de la esperanza. Así como el pájaro sabiá anuncia la llegada de la lluvia con su canto, el árbol sabiá anuncia el retorno del verde. Donde sus ramas se alzan, el sertanejo sabe que la tierra aún tiene fuerza para recomenzar. Su fruto, aunque poco valorado comercialmente, tiene una belleza discreta. Las vainas, pequeñas y de tonos marrones o rojizos, se abren al sol, dejando ver una pulpa fina y agridulce. Los niños del sertão, curiosos por naturaleza, suelen probarlas mientras pastorean, descubriendo en su sabor un pequeño gesto de la tierra que los alimenta sin pedir nada a cambio. El sabiá es, en esencia, un árbol humilde, pero su papel en el equilibrio de la caatinga es monumental. Sin él, muchas especies de plantas no tendrían dónde germinar, y los animales carecerían de refugio y alimento. En su modestia, el sabiá representa una verdad profunda: no todo lo valioso brilla. Al atardecer, cuando el sol se apaga sobre el horizonte del sertão, las siluetas de los sabiás se recortan contra el cielo, y los pájaros que llevan su nombre regresan a dormir entre sus ramas. Es un cuadro simple, pero lleno de sentido, porque en ese instante, en ese diálogo silencioso entre el árbol y el ave, entre la tierra y el aire, la caatinga respira su propia armonía. El sabiá no busca atención. No es fruto de feria ni flor de escaparate. Pero en cada raíz que sostiene el suelo, en cada vaina que alimenta a un pájaro, en cada sombra que ofrece al caminante, demuestra que la verdadera grandeza no necesita ser vista. Basta con ser útil, constante y fiel a la vida. 15. Juazeiro. Sisyphus juazeiro. Y tras la calma sabia del sabiá, emerge un árbol que parece custodiar los secretos del desierto, el juazeiro. En medio del paisaje árido, cuando todo parece rendirse al sol implacable, este árbol desafía la lógica y permanece verde. Verde en plena sequía. Verde cuando los ríos desaparecen. Verde incluso cuando los animales buscan sombra y no la hallan en ninguna parte. El juazeiro no solo sobrevive en la caatinga, la sostiene. Su fruto, el juá, es una esfera pequeña y dorada, de sabor levemente astringente y aroma terroso. Para muchos habitantes del sertão, ese fruto encierra una memoria colectiva, la del niño que trepa al árbol para alcanzar sus primeras frutas, o la del anciano que guarda en los bolsillos unos cuantos juás secos para los largos caminos. Pero el juá es más que alimento.
Desde tiempos antiguos, sus propiedades limpiadoras lo han convertido en un aliado de la salud. Las comunidades rurales lo usan como dentífrico natural, frotando la cáscara del fruto o las ramas del árbol para mantener los dientes limpios y las encías sanas. Antes del cepillo y la pasta, el juazeiro ya cuidaba las sonrisas del sertão. Su tronco retorcido y su copa generosa albergan vida en abundancia. Las aves anidan en sus ramas, las cabras descansan bajo su sombra, y los campesinos lo consideran un punto de referencia en el paisaje. De hecho, muchas aldeas y ciudades del nordeste brasileño llevan su nombre, Juazeiro, en honor a su presencia constante y protectora. No es raro que, en medio de kilómetros de sequedad, el viajero encuentre un juazeiro solitario, verde y radiante, como una promesa de que el agua y la vida regresarán. Pero su fortaleza no radica solo en su aspecto. El juazeiro es una especie sabia. Sus raíces profundas alcanzan acuíferos invisibles y sus hojas poseen una fina capa cerosa que evita la pérdida de agua. Es una lección botánica de resiliencia, una arquitectura viva contra la adversidad. Incluso sus flores, pequeñas y discretas, atraen enjambres de abejas que polinizan otras plantas de la región, asegurando la continuidad del ciclo natural. Los frutos del juazeiro, al madurar, caen y alfombran el suelo. Los animales los devoran con entusiasmo: zorros, aves, incluso el ganado. Es un festín silencioso que se repite cada año, una celebración humilde de la supervivencia. Y entre las gentes del sertão, el jugo del juá se mezcla con miel o con leche para preparar remedios caseros contra la tos y la inflamación de garganta. En cada uso, en cada costumbre, se revela un vínculo ancestral entre el árbol y quienes dependen de él. Pero hay algo más profundo, casi poético, en el juazeiro. Su verdor persistente en la aridez lo ha convertido en símbolo de esperanza. Es el árbol que nunca se seca, el guardián de los caminos, el que recuerda que incluso en los paisajes más duros, la vida encuentra una manera de continuar. Muchos lo consideran un árbol sagrado, un testigo silencioso del paso del tiempo y de la fe sertaneja. En la inmensidad áspera de la caatinga, el juazeiro no solo resiste, enseña. Enseña que la fuerza verdadera no es ruido ni velocidad, sino constancia. Que las raíces profundas, las de los árboles y las de las personas, son las que permiten florecer cuando todo lo demás se marchita. Y así, mientras el sol se apaga sobre el horizonte seco y los animales regresan a refugiarse bajo su sombra perenne, el juazeiro permanece. Verde, firme, antiguo. Un faro vegetal en el océano de polvo y piedra que es la caatinga.